anspannen, dat Maal in't Oog nehmen, loslaten. Scheten maakt Spaaß un dorüm boot wi vundaag en Mini-Armbost. Un dorför bruukt wi en Kantholt, 2 mal 2 Zentimeter, 25 Zentimeter lang, half Zentimeter dick, en Stück Lies, 2 Zentimeter breet, 6 Zentimeter lang, en Swutsch von Hassel ut den nächsten Knick, en lütten Nagel, ja, un en Stück Bindfaden as Bogensehn. Nu wüllt wi anteken, vörn schall von de Siet en Lock rin, dat maakt wi 12 Millimeter in Dörchmeter, un in de Merrn kümmt denn ok noch de Stee, wo de Bogensehn ehren Hollfast hett. So, Lock sitt, Hollfast sitt ok. Nu mööt wi noch den Spleet anteken, wo de Drücker rin schall. De Spleet is ok in den Stock. Nu mööt wi uns üm de Scheetrönn kümmern. Tja, hier schall de Bolten mal dörch, dorüm ok noch fein sliepen. Un nu passt wi den Drücker in. Ja, sitt enigermaten, dormit he gängiger warrt, an de een Siet noch en Eck wegnehmen. Nu verwannelt wi dat lütte Stück Lies in en Kippschalter, fixeert dat mit en Nagel, böögt den Nagel üm, dormit dat fast sitt. Nu kümmert wi uns üm den Swutsch, Hasselswutsch, bringt em op de richtige Grötte, passt. Nu snitzt wi noch Karven an de Ennen rin, neem wi denn de Bogensehn fastbinnen köönt. Eerste Proov. Jawoll, bestahn. Ja, torecht is uns Mini-Armbost. Natürlich kann man den Bau noch so'n beten varieren, aver op jeden Fall en schöne Saak, üm wat mit de Kinner to maken. Also, nix is schöner as en Mini-Armbost.